Bismilláhir Rohmánir Rohím. Assalamu aláikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Aijja bicíbbar, Agost macór 26 tarík, 2021. Ibá Dec Bidec TV, Dec Bidec TV sóinna fúnoinna beggúnoré dilor gehraittú cúkuriya ar dua. Dec bidecór tottaza kissú hóbor loiyóre onorar sámne aiccí, añí onorar bái Mufti Iliyas Hanif Nadwi. Aijjar hóbor hoibar age ekkán sóñço dorhás, Dec Bidec TV uggúa beci añsa ar tahkik gorí duniyai bóror motobor website ólottú loiyóre pec goré dé en uggúa TV. Zodi onottú bála ba añsa thatkara tottaza hóbor zodi faito mone hoó dé óile, tóile meherbani gorí ibáre subscribe gorí rakíban. Video bála laile ar zon foijjonto foóñsaiban, like goríban, share goríban. Nice description or moidde Touhid channel zibá asé, ibá sompurno uggúa dawoti programor channel, zibár moidde nizor net edde fetor kissú hissá loiyóre Allar waste mosla mosli boyan gorá za. Ibáre zorur nizor faidalla, din duniyair kamiyabilla, mosail ól cíkibálla bóli subscribe gorí raiban. Nazirin, aijjar hóboror headline óilde, Bácansorottu barbar manúic ze dái zargói, ítarare modot goróinna dalal hoiyóre nozon Rohingya gereftar goijjé. Talebane ze uggúa dec solaibólla hoiyóre 12 rukunor 12 membar ola ze kaunsil banaibór erada goijjé, ibár tokriban bec bák nam sámne aigiyói bóli hoiyé. Amerikar insán dosti, yani manobota prem, yíanor uore ekkán cartoon aiccé, yíanore one screen ot deiban, yíanor uore kissú tobsora gorá zaibó. Abaró Yahudi atongobadi ólor zalemana hámlar moidde Filistini hoyekzon andolonkari ól gáil óiye. Hóboror tofsil. Nohálir Hátiyar ufozilar Bácansoror zeçé Rohingyar kemp asé, kintu barbar Rohingya ól dái zargói dé endilla faa zar, kissú doriyai hái féler, ar kissú mase hár, ar kissú kulor moidde lac ól faa zar. E befare ítarare modot goríyore Bácansorottú neele zinna dalal hoiyóre obizug goríyore nozon Rohingyare atok gorá giyé. Buidbar edde bicíbbaror mazkáne ratiya raitor 2:30 baze Bácansor Rohingya kempor elakar moidde APBN, NSI ar fulic zouto obizanor moidde ei nozon manúic gereftar gorá giyé. Nohálir fulic sufar SP Muhammod Cóhidul Islame hoiyé dé, zará atok óiye ei asami ólor birudde bideci nagorikor ainor dára ól loiyóre tarare bisaror mukámuki goríbolla bóli adalotot fathaibor fostuti lowa zar bóli hoiyé. Afganistánor bibinno maiddómor dára e hotá neeli aiccé dé ki, Taleban sorkar gothon goríbolla hoiyóre ze uggúa sorkar solaibolla, Talebane sorkar solaibolla hoiyóre 12 zon ibá sorboucco kaunsil, ala kaunsil, zibár átor moidde decór nosme nosok táibo, decór bagdor táibo, zibáre córiyotor bácar moidde ahlul halle wal akd bóli hoó za. Ibár 12 sodosyo ólor moidde sáttán nam tokriban sámne aiccé bóli zana giyé. Talebane sáttán namoré fainal goijjé, zeçé Molla Abdul Goni Beradar, Kholilur Rohman Hakkani, Talebanor bani Molla Omaror fua Molla Muhammod Yakub, ar sabek wazire azom Gulbadin Hekmatiyar, ar sabek president Hamid Karzai cámil asé bóli zana giyé. Kintu Talebanor torfóttu e foijjonto e kaunsil gothon óiye dé yíanor tosdik gorá no za bóli hoiyé. Oinno saidottu Talebane Afganistánor 34 cán estet ólor moidde 33 cán estet kobzat aníleyó, 50-or elaka ziyán asé, state ziyán asé, yían e foijjonto nizor kontrolor moidde aní no fare. Talebanor komandar Fasihuddine e hotár acá zahir goijjé de ki 50-or moidde zuddó no firi loiyóre muamala hól gora zaibo, endilla acá goijjé. Talebanor senior uggwá tim 50-or moidde Ahmad Masud loiyóre mulakat goríbolla giyé. Mulakator agla kodom ziba aiyédde, abar mulakat ziba óibo íba Kabulor moidde óibo buli hoiyé. 50-or stator zimmadar asé Ahmad Masud, íbaye e hotá zahir goijjé de ki, noya Afganistanor hukumran ólor sáñte, yani sáttoro ólor sáñte hotábattiri sole. Tor dormiyanor moidde endilla hotábattiri onnan rewayot asé. Talebanor sámne kintu hátiyar dálon hoódde yián, selendar on hoódde yián osombob. Talebanor sámne hátiyar dálonottu aró mora beci bála en hoiyé. Iranor ze uggwá zonopriyo senel ba akhbar asé, Seher News Urdu hoiyóre, to ba Seher TV, íbar maiddome ekkán kartun cáye gora giyé de ki, ziyánor moidde duiyán Ameriki zuddó biman dui saidottu duiyán raká giyé, zin onora eskrinor moidde deito laiggón. Eçe ekkán zuddó biman agor hálotore akkasi gore, Amerikar agor obosta ba ítarar karwaire dahá, ze zuddó bimanottu bomol faladde endilla, boma faladde endilla dahá giyé. Saidottu arekkán zuddó biman zentu manúic foredde dahá giyé. Kartun ziba banaiyé ba ze protisthanottu cáye goijjé, to ítara e hotár tobsora goijjé de ki, duniyaiye kisudin ag foijjonto Amerikar zuddó bimanottu bom foredde hoóde endilla deikké, kintu ehón zaiyóre fura duniyair maincé Amerikar zuddó biman edde endilla fouji ólor jaházottu insánore fala zadde endilla deikké. Amerikar hala tarikor moidde bibinno decor moidde mozlum koum ólor uore ar bebos lacár koum ólor uore bom falaiyé de endilla hoóde wakiya gótna ohorohor asé. Kintu dil musori uçé de endilla wakiya zin Kabul eyarportor moidde kisudin age pec aiccé, yián ekkán alok ba fura benozir wakiya, ziyánor moidde fura duniyaiye Amerikar zuddó biman ólottu bomor zagar moidde manúic foredde yián deikké. Ei toswir yián, ei gótnar foto yián, ói manúic óle yó deikké, ze manúic óle Amerikar loiyóre beci ador muhabbot raké, lagao raké, Amerikare duniyair moidde zulum nirzatonor cíkar óiye de manúicore nejat doinna buli buzé. Aijja 26 tarikor din Yahudi atongbadi óle nizor gulir nicána banai Filistini muzahirin, yani andolonkari ólor uore ze guli edde añsu ges solaiyé, inor moidde hoyekzon Filistini ól zohómi ói giyé. Israilor doholdar fouji óle zalemana fairingor moidde masum andolonkari ól zara benar edde plekard ól átot loiyé, ze benar edde plekardor moidde e hotá leká asé, eni Gazzar pabondi hótom goró, Yahudi ze bosti ól bana zar, yián monzur no, kabile kobul no hoiyóre plekardor moidde leká asé, endilla masum ólore nicána banaiyóre zohómi goijjé. Ek report mutabek, Yahudi hókumote goto Julai mac ek macor moidde 3886 bar Filistini ólor hukukor hélaf worzi goríyore itarar gór ólor moidde hámla goijjé, ar beguná manúic ólore zulum tacaddudor nicána banaiye, ar beguná musolman ólore, manúic ólore zulum tacaddudor nicána banaiye buli hoiye. Riportot aró e hotá hoiye de ki, ei Yohudi hókumote, Israili hókumote ei ek macor moidde 406 zon maiyafuain, Filistini maiyafuain ólore. Ei riportor moidde aró e hotá zikir gora giye de ki, Israili hókumote ei ek macor moidde 406 zon Filistini ólore górottu tuli niye ofohoron goijje, to kidnap goijje, ére maiyafuain edde gurafuain ó cámil asé buli hoiye. Duniyai bóror taza torin hóbor aziyar eddur. To vidiyo bála laile share goriban, like goriban, ar hono ekkán mocuwara táile nice comment or moidde zorur lekiban. To meherbani gori channel ore subscribe goriban, nizor bondhu bandhobor hañse yó foóñsaiban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.